Сүрбән сөйбедеһигер саха омук камсаан сөргүтүллэһэ дьүдэн билаатто. Саха серигер общественный камсаан сөргүтүллүүтэ тыһынча 997 сыллаакка саҕаламмыта. Тыһынча 909 сыллаакка бэс саха омук диэн общественный холбооктор уонна гражданнар союзтарын тэрийэр съезд тэриллибитэ. Кини составыгар киирбиттэрэ. Культурны сырдатар сыллаах саха кэскилэ уонна саха тылын харыстыыр, чөлүгөр түһэрэр сайыннарар сыллаах саха тыла общественный камсаан. Общественный политической саха мукобоһук сыала. Саха сирин культурный күүһүнтүмэн саха народун культурный таһамын, омук быһыытынан бэйэни өйдөһүнүн өрө көтөҕүү, өй санаа, уонна эт хаан өттүнэн сайдыытыгар көмө, саха осториятын олоҕун дьаһаҕын, майгытын уонна өгэстерин үөрэтии, былыргы кэмпааммытынньыктарын харыстааһын, саха тылын сайыннары, учебниктары таһаары, сахалыы оскуолалары арыйы этэ. Бу холбоок политической олоққа республика суверенитетин туһунан декларацияны бэлэмнээһин уонна ылыны кэмигэр киллэриллибитэ. Декларацияны ылыны саха сирин ордук хотугу ахсааннаах норуоттарыгар кинилэр төрүт айкиэлэрин оннунан хаалларыныыны, бэйэни салайыныыны, политической уонна правовой таң буолууну, национальный культураны, экологияны чөлүгөр түһэриини мэктиэлиирэ. Аҕайах ахсааннаах норуоттарга бу хамсааһыннар этнической бырааттарын көмүскүүргэ тирэх болбуттара.